A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih caux jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi 1 Bide 4 zaang 1 mingh taux 6 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux sienx Yesu nyei mienh goiv mbuo zoux nyei sic. Sienx Yesu nyei mienh goiv mbuo zoux nyei sic. Yiem naaiv 1 Bide 4 zaang 1 mingh taux 6 yiemc, gorngv taux sienx Yesu nyei mienh zoux nyei sic oix zuqc haaix nor? Oix zuqc goiv, oix zuqc hnangv Ziouv, oix zuqc hnangv haaix nor? Maiv haih hnangv loz, se oix zuqc hnangv Giduc. Bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi daaih caux jienv doqc oc. 1 Bide 4 zaang 1 mingh taux 6 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv weic zoux wuoqc ginc. Weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. Hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Jiex daaih nyei ziangh hoc meih mbuo zoux hnangv maiv sienx nyei mienh oix zoux nyei sic gaux aqv. Wuov zanc kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux orqv sic, hanc sieqv hanc dorn, diuv nquin, gapv zunv nyanc beuv hopv nquin, ceux lunc yaac zoux gamh nziev nyei sic, baaix miuc-fangx. Maiv sienx nyei mienh hnamv maiv mengh baeqc, meih mbuo ih zanc maiv mingh caux ninh mbuo ceux lunc zoux waaic sic, ninh mbuo ziouc gorngv doqc meih mbuo. Mv baac maaih hnoi ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei sic mbuox Tin-Hungh. Dongh liuc leiz ziangx siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh wuov dauh. Weic naaiv, liemh daic mingh nyei mienh duqv kuv fienx zunh bun ninh mbuo. Hnangv naaic, maiv gunv ninh mbuo yiem seix zaangc zuqc siemv hnangv zuangx baamh mienh zuqc siemv nor, ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv ziux Tin-Hungh nyei za'eix ziangh jienv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv korv-lienh yaac tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv, haih mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo qiemx zuqc cong-mengh, qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh, porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'zing haih muangx haiz Ziouv nyei qiex. O Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc meih. Yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Ih hnoi tov meih korv-lienh tengx yie mbuo, lengc jeiv yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie maaih waac haih porv mengh, haih zunh doz, weic bun muangx nyei haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Bide fiev nyei naaiv zeiv fienx lengc jeiv bun taux sienx Ziouv nyei mienh, lengc jeiv dongh nyiemc sienx Yesu benx Njoux Ziouv, zipv Yesu benx Njoux Ziouv nyei mienh, zoux Giduc nyei mienh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor souv wuonv, oix zuqc hnangv haaix nor goiv mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh longc jienv haic, bun taux lengc jeiv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Mbuo Iu-Mienh jangx zuqc camv dauh, fai mbuo jangx caux camv dauh dongh sienx Tin-Hungh daaih, dauh baav sienx daaih camv hnyangx aqv, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic corc hnangv loz, corc hopv diuv nyei, zoux buov in mbiaatc, ceux lunc, buov in, naaiv deix jauv lo haaix yietc zungv corc hnangv loz. Korv-fiqv haic, se gorngv ninh mbuo laengz sienx Tin-Hungh nor, mv baac deix maengc, loz-maengc corc maiv tiuv. Naaic maiv za'gengh biux mengh taux ninh mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo za'gengh benx zoix yungz daaih nyei mienh, za'gengh zoix yungz, za'gengh sienx Yesu nyei mienh nor, horpc zuqc tiuv mbuo zoux nyei sic aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo horpc zuqc benx siang-mienh, maiv zeiz loz-mienh. Naaiv se dongh benx yietc yiemc Ging-Sou, yietc douc Ging-Sou, dongh Bide lengc jeiv nuqv jienv bun taux sienx Ziouv nyei mienh gorngv, gaux aqv, gaux aqv taux zoux zuiz nyei jauv. Gaux aqv dongh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh zoux nyei. Ih zanc mbuo sienx liuz Yesu, horpc zuqc dingh aqv loz nyei jauv, oix zuqc zoux siang nyei maengc aqv, oix zuqc yangh Tin-Hungh naaiv diuh jauv aqv, oix zuqc guangc loz nyei jauv aqv, gaux duqv aqv, oix zuqc dingh aqv. Naaiv se Baulo, ndo wuov Bide kuinx nyei jauv, dongh Tin-Hungh oix bun meih caux yie lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc goiv mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv mbuo se caux jienv mangc gaax, naaiv douc Ging-Sou maaih haaix nyungc njaaux mbuo, haaix nyungc dongh mbuo duqv hoqc hiuv. Da'yietv longc jienv nyei se, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc caux Giduc siouc kouv, fai zuqc maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu Giduc. Yiem da'yietv yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv weic zoux wuoqc ginc. Weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. Siouc kouv nyei jauv haih dangv jienv mbuo, mv bun mbuo zoux zuiz. Gorngv taux wuoqc ginc, se bun mbuo haih borngz duqv hingh mbuo ganh nyei aapv eix. Mbuo maiv kouv, maiv siouc kouv nyei ziangh hoc, ndin nyei ziangh hoc hnangv nor, longc mbuo nyei maengc zoux zuiz. Dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo ndin nyei ziangh hoc, mbuo maaih qaqv zoux wuov zoux naaiv hnangv Ging-Sou gorngv ni, cingx daaih bun mbuo haih zoux ziex nyungc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc nor, mbuo maiv ndin nyei ziangh hoc nor, zuiz nyei jauv zoqc njiec. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuo caux Giduc siouc kouv, maaih hnyouv hnangv Giduc, maaih hnyouv zuangv Giduc, caux Yesu dongh nyungc hnamv, caux Yesu dongh nyungc hnamv. Se gorngv mbuo gorngv taux wuoqc ginc, maiv daan Bide ganh gorngv yiem naaiv hnangv. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh mbuo zoqc fai mbuo hoqc taux E^fe^so nyei ziangh hoc, yie duqv dorh mbuo mienh muoz-doic duqv mangc taux Baulo fiev taux Tin-Hungh bun mborqv jaax nyei wuoqc ginc. E^fe^so 6 zaang 11 mingh taux 13 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv, ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov dauh. Maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Mienh muoz-doic, yietc zungv waaic haic nyei mienv, mienv maiv maaih longx yietc dauh. Waaic haic, naaiv Ging-Sou gorngv, yietc zungv waaic haic nyei mienv, mbuo caux waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Mienv maiv daaih maaih yietc dauh longx. Mienh muoz-doic, meih sienx mienv, meih sienx waaic haic nyei zienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, maiv zeiz yie gorngv. Ging-Sou gorngv mienv se waaic haic nyei mienv. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx mienv, mbuo hnangv haaix nor benx kuv mienh? Mbuo hnangv haaix nor haih zoux longx, haih zoux kuv sic? Se gorngv mbuo sienx nyei wuov dauh waaic haic, mbuo sienx haaix nyungc mbuo duqv wuov nyungc, mbuo sienx waaic mbuo duqv waaic, mbuo zoux waaic mbuo geh jienv mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh dongh hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh dongh longx haic nyei Tin-Hungh, kuv ziouv kuv zienh, mbuo ziouc benx kuv mienh, mbuo ziouc duqv longx, mbuo ziouc duqv ziangh maengc. Mv baac se gorngv mbuo mingh sienx mienv, ninh se waaic haic nyei mienv. Ninh caux mbuo zoux win-wangv, ninh caux mbuo mborqv jaax hnangv. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm hnoi orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz, nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se E^fe^so Baulo fiev kuinx sienx Ziouv nyei mienh yiem E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Hnangv Bide fiev yiem 1 Bide 4 yiemc, yaac fih hnangv gorngv taux wuoqc ginc. Mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc zorng jienv, ngaengc jienv orqv nyei wuov dauh. Weic naaiv Bide gorngv nyei se, siouc kouv nyei jauv se hnangv wuoqc ginc, bun mbuo maiv baamz zuiz. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc, caux Giduc siouc kouv, zorng jienv Ziouv bun nyei wuoqc ginc weic borngz hingh Saadaan. Naaiv longc jienv da'yietv. Da'nyeic norm hoc-dauh, dongh longc jienv gorngv taux oix zuqc maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih hnyouv zoux ei Tin-Hungh fai ei Tin-Hungh nyei za'eix. Da'yietv Bide 4 zaang 2 mingh taux 4 yiemc gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mienh muoz-doic aac, meih yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc ndongc haaix lauh? Maiv maaih haaix dauh hiuv. Yie ganh yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc ndongc haaix lauh, yie ganh yaac maiv hiuv. Haih yiem duqv 20-30 hnyangx se laengz zingh Tin-Hungh aqv. Maiv maaih haaix dauh hiuv gorngv mbuo zuqc leih naaiv baamh gen haaix zanc. Mbuo caux zengc njiec nyei maengc ziex hnyangx maiv hiuv. Haaix dauh buatc sin zaangc longx nyei, henv nyei, ndin nyei, mbuo laaic duqv ninh mbuo corc yiem duqv lauh. Mv baac mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Maaih ziex dauh sin zaangc longx haic nyei mienh lunx mienh, ih hnoi zuqc guangc maengc, weic zuqc maiv maaih haaix dauh hiuv duqv zengc njiec nyei ziangh hoc ndongc haaix lauh. Mv baac Bide gorngv bun taux sienx Ziouv nyei mienh, ih zanc ninh mbuo zoix yungz daaih, ih zanc ninh mbuo sienx Yesu liuz aqv, ninh mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv nor, ei Tin-Hungh nyei za'eix, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv hiuv duqv meih caux yie zengc njiec mbu'ziex hnyangx, dongh mbuo zuqc leih naaiv baamh gen, mv baac dongh zengc njiec nyei naaic deix hnyangx nor, bun mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Weic jiex daaih nyei sic se hnangv haaix nor? Weic zuqc jiex daaih nyei ziangh hoc, dongh meih mbuo zoux maiv sienx nyei mienh hnangv zoux maiv sienx nyei jauv gaux aqv. Gaux aqv. Gaux aqv. Mienh muoz-doic aac, meih gaux aqv fai? Meih gaux aqv fai? Dongh zoux zuiz nyei jauv gaux aqv fai? Meih gaux aqv fai? Dongh oix coux maaih loz-maengc, meih hopv diuv gaux aqv fai? Meih buov in gaux aqv fai? Meih nziaauc sieqv nziaauc dorn gaux aqv fai? Meih zoux zuiz gaux aqv fai? Ging-Sou gorngv zengc njiec nyei ziangh maengc oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Gaux aqv. Baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Maaih haaix nyungc dongh mbuo baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei jauv, dongh maiv gaengh gaux, dongh maiv gaengh oix guangc? Wuov zanc sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux orqv sic, hanc sieqv hanc dorn, diuv nquin, gapv zunv nyanc beuv, hopv nquin, ceux lunc yaac zoux gamh nziev nyei sic, baaix miuc-fangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Meih sienx Yesu liuz, meih gaux aqv fai? Naaiv deix jauv horpc zuqc gaux aqv. Se gorngv maiv gaengh gaux nor, meih maiv haih daaih sienx Yesu. Mbuo funx gaux aqv, mbuo cingx daaih daaih lorz Yesu maiv zeiz? Mbuo funx gorngv naaic deix ziangh hoc mbuo zoux zuiz leih go Tin-Hungh haic, mbuo daaih sienx Yesu bun cing gaux aqv, bun cing mbuo oix suiv mbuo nyei maengc bieqc daaih yiem njang nyei, yiem Tin-Hungh naaiv bung jauv. Cingx daaih mbuo gorngv gaux aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh laengz nzuih gorngv benx Giduc mienh, mv baac maiv gaengh gaux, corc zoux jienv zuiz mingh. Zanc hnangv Ging-Sou gorngv nyei, mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv gaengh gaux, meih maiv dungx la'kuqv oc. Meih aengx zuqc doqc yiem da'hmz yiemc, da'hmz da'luoqc yiemc. Meih doqc nor, meih za'gengh gamh nziex haic weic haaix diuc? Se gorngv mbuo maiv gaengh gaux zoux zuiz nyei jauv, yiem da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv haaix nor, maaih hnoi meih maiv dungx la'kuqv, Ziouv oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz. Naaiv se benx da'faam norm hoc-dauh. Maaih hnyouv hnamv taux fai maiv la'kuqv, maaih hnoi Ziouv oix dingc zuiz. Ging-Sou yiem da'hmz yiemc, mv baac maaih hnoi ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei sic mbuox Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, maaih hnoi meih caux yie oix zuqc gorngv nzengc mbuo zoux nyei sic mbuox Tin-Hungh. Dongh liuc leiz ziangx siamv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh wuov dauh, Ziouv Yesu liuc leiz ziangx, Yesu aengx oix daaih, oix siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Siemv dongh ziangh jienv nyei caux daic mingh nyei mienh. Ziangh jienv nyei se dongh meih caux yie ih zanc corc maaih maengc tauv nyei, mbuo yaac oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien siemv. Fai dongh daic mingh nyei mienh wuov, loz-hnoi yiem tin deic douh daaih taux ih jaax hnoi, dongh leih naaiv baamh gen mingh nyei mienh, Setv mueiz ninh mbuo oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien siemv. Weic haaix diuc yie hnangv naaic gorngv? Weic zuqc Ging-Sou gorngv duqv mengh haic nyei gorngv taux naaic deix jauv yiem Laauc Yaangh Sou, mienh muoz-doic aac. Laauc Yaangh Sou 20 yiemc 11 mingh taux 15 yiemc. Laauc Yaangh Sou 20 yiemc gorngv taux siemv zuiz nyei hnoi se hnangv haaix. Maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi. Laauc Yaangh Sou 20 yiemc 11 mingh taux 15 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, siemv nqa'haav laai wuov nzunc zuiz. Naaiv se dongh Yon fai Yo^han fiev nyei. Ziouv Tin-Hungh hinc yaangh bun ninh buatc taux naaiv deix jauv. Ninh fiev daaih weic donv meih caux yie, weic bun mbuo gamh nziex weic zuqc mbungh jienv, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv zeiz nor mbuo mouz laanh mienh yiem Ziouv nyei nza'hmien siemv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie aengx buatc norm domh weic mbopv baeqc nyei, yaac buatc zueiz jienv weic wuov dauh lungh caux ndau yiem ninh nyei nza'hmien biaux nzengc mi'aqv. Ziangh naaic maiv buatc mi'aqv. Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nyei nza'hmien, sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv douz-koiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Mienh muoz-doic, haaix dauh nyei mbuox maiv duqv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Douz-koiv se daic nyei da'nyeic nzunc. Da'yietv nzunc mbuo daic liuz naaiv baamh gen. Taux da'nyeic nzunc se daic ndortv douz-koiv. Haaix dauh nyei mbuox maiv duqv fiev jienv ziangh maengc daan, oix zuqc ndortv douz-koiv. Mbuo nyei mbuox hnangv haaix nor duqv fiev yiem ziangh maengc daan? Se dongh meih goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, dongh meih laengz zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, guangc meih nyei zuiz nyei ziangh hoc, fai dongh mbuo heuc zoix yungz daaih. Naaic se dongh mbuo nyei maengc, mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem ziangh maengc daan. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh cingx daaih oix zuqc goiv mbuo zoux nyei sic. Se gorngv mbuo maiv goiv nor, taux wuov norm hnoi maiv dungx la'kuqv, mbuo maaih hnoi oix zuqc dingc zuiz. Maiv daan sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv. Mouz laanh mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, taux wuov norm hnoi meih hnamv daaih meih duqv caux Tin-Hungh yiem fai? Weic naaiv mbuo oix zuqc mbenc ziangx. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv dongh nyungc hnamv hnangv Ziouv Yesu Giduc, weic bun mbuo maiv zoux zuiz. Mbuo zuqc zorqv wuoqc ginc, Tin-Hungh bun nyei wuoqc ginc, zorng jienv, ngaengc jienv Saadaan. Mbuo zuqc maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix oix bun mbuo goiv mbuo zoux nyei sic, maiv oix bun mbuo caux baamh mienh zoux waaic sic. Tin-Hungh nyei za'eix oix bun mbuo gaux aqv, gaux aqv, gaux aqv taux zoux zuiz nyei jauv, gaux aqv, loz-maengc gaux aqv. Zengc njiec nyei maengc oix zuqc fungx bun Tin-Hungh. Zengc njiec nyei maengc oix zuqc bun Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv nyei za'eix. Liuz oix zuqc maiv la'kuqv gorngv maaih hnoi dauh dauh mienh oix zuqc souv jienv Ziouv nyei nza'hmien zuqc dingc zuiz. Mbuo oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien zuqc dingc zuiz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv haaix dauh zipv Yesu benx Njoux Ziouv liuz nor, taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, mbuo maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu tengx mbuo ndaam nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo cingx daaih maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac haaix dauh maiv goiv hnyouv, maiv maaih maengc, maiv maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan, oix zuqc zoih njiec domh koiv naaic benx daic nyei da'nyeic nzunc. Yietc liuz yiem naaic zuqc siouc kouv. Mienh muoz-doic aac, taux wuov norm hnoi, yie yaac maiv tengx meih, meih yaac maiv tengx yie. Domh mienh yaac maiv tengx mbuo, mbuo yaac maiv tengx mbuo nyei fu'jueiv. Dauh dauh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien laengz, laengz zipv dongh mbuo dingc hnyouv yiem baamh gen nyei ziangh hoc. Mbuo laengz zipv dongh mbuo dingc hnyouv sienx Tin-Hungh fai maiv sienx. Mbuo maaih leiz ginv, mbuo maaih leiz dingc hnyouv se dongh ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Mbuo dingc hnyouv hnangv haaix liuz, taux wuov norm ziangh hoc goiv maiv nzuonx. Taux wuov norm ziangh hoc se dingc zuiz nyei hnoi, maiv zeiz goiv hnyouv nyei hnoi. Goiv hnyouv guangc zuiz nyei hnoi se dongh ih hnoi. Ging-Sou gorngv duqv njoux nyei hnoi se dongh ih hnoi. Duqv njoux nyei hnoi se ih zanc. Dongh meih muangx haiz liuz naaiv nyei kuv fienx, meih goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, meih a'hneiv guangc zuiz, gaux aqv taux zuiz nyei jauv nor, naaiv se duqv njoux nyei hnoi. Naaiv se meih dingc hnyouv mbenc ziangx taux nqa'haav hnoi wuov hnoi. Naaiv se meih dingc hnyouv mbenc ziangx meih nyei maengc oix faaux tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yietc zungv dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, oix bun dauh dauh taux wuov norm hnoi za'gengh duqv caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh, maiv oix bun yietc dauh zuqc zoi njiec douz-koiv. Weic naaiv nzutv zunv sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc, zuangv Giduc, maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix, gaux aqv taux zuiz nyei jauv, gaux aqv taux loz-maengc, zengc njiec nyei maengc, oix zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maiv la'kuqv maaih hnoi Tin-Hungh oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Taux wuov norm hnoi oix bun mbuo maaih mbuox yiem ziangh maengc daanh, weic maiv zuqc zoi njiec douz-koiv. Mienh muoz-doic aac, maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu maaih nyei fai? Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh zipv Yesu benx Njoux Ziouv maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi oc. Ih hnoi se dongh meih duqv haiz kuv fienx liuz oix zuqc sienx Yesu, weic zuqc taux wuov setv mueiz nyei hnoi zaih jiex ndaangc, naaic se dingc zuiz nyei hnoi. Weic naaiv se gorngv haaix dauh muangx haiz liuz naaiv deix kuv fienx, haiz Singx Lingh dongz meih nyei hnyouv, meih oix sienx Yesu, oix nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, oix goiv maengc, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac, maiv oix zoux zuiz aqv, gaux aqv, oix nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh nor, ih zanc se benx qangx dongh meih haih goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh duqv nyei. Maaih nyei fai haaix dauh dongh oix sienx Yesu? Maaih nyei fai haaix dauh dongh haiz oix guangc loz-maengc, gaux aqv, gaux aqv, maiv oix ei baamh gen zoux nyei jauv aqv, zengc njiec nyei maengc oix bun Tin-Hungh, oix nzuonx lorz Ziouv? Maaih nor, gan jienv yie daux gaux, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv, ginv m'zing daux gaux. Haaix dauh dongh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, gan jienv yie daux gaux. Dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh leih go Tin-Hungh, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, ih hnoi oix goiv hnyouv nzuonx lorz yaac fih hnangv nyei nyiemc zuiz bun Ziouv, mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aah, gaux aqv. Yie maiv oix zoux zuiz jienv mingh. Yie oix dingh aqv, oix nzuonx lorz Tin-Hungh aqv. Yiem hnyouv daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Haaix dauh dongh ih hnoi oix dingc hnyouv sienx Yesu nor, caux jienv yie daux gaux liuz yiem hnyouv sienx oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aah, ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, yie haiz yie ganh se zuiz-mienh, maiv haih njoux duqv ganh. Yie zoux nyei sic zitc zuiz Ziouv, zitc zuiz Tin-Hungh. Yie nyei zuiz yie zuqc ndaam-dorng, zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac laengz zingh Ziouv, yie haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, yie oix sienx meih. Tov Ziouv korv-lienh nzaaux nzengc yie nyei zuiz, guangc yie zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ih hnoi yie laengz nyiemc meih benx Njoux Ziouv. Yie laengz koi hnyouv zipv Yesu benx yie nyei Njoux Ziouv, weic tengx yie njoux yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh guangc yie nyei zuiz. Tov Ziouv fiev yie nyei mbuox yiem jienv ziangh maengc daanh, benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei mienh, weic taux nqa'haav laai wuov norm hnoi, yie nyei mbuox ziouc fiev jienv ziangh maengc daanh, maiv zuqc zorh njiec douz-koiv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Yesu korv-lienh nzaaux nzengc yie nyei zuiz, dongh jiex daaih ih hnoi yie goiv hnyouv sienx meih. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac dorh yie nyei maengc taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Se gorngv haaix dauh za'gengh ziepc zuoqv hnyouv daux gaux yiem hnyouv nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Liuz oix zuqc sienx gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo yaac maiv nzuonx mingh zoux zuiz. Liuz gaux aqv, ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux jienv mingh, gaux aqv taux zuiz nyei jauv. Liuz sienx gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi, taux Ziouv siemv zuiz nyei hnoi, mbuo maiv zuqc ndortv deic nyuoqc weic zuqc mbuo nyei mbuox maaih yiem jienv ziangh maengc daanh. Weic naaiv nanv wuonv Ziouv Ging-Sou nyei waac taux Ziouv Yesu aengx daaih. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex orqc. Baengh orn, Shalom. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbu'ndongx yaac haih ndaamv dongh, domh koiv jiex hlang, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waaic. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbu'ndongx yaac haih ndaamv dongh, domh koiv jiex hlang, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waaic. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbu'ndongx yaac haih ndaamv dongh, domh koiv jiex hlang, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waaic. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.